Dumelang metswallenyana, tsatsing lena re tlo ithuta ka diphoofolo tse hlaha tse dulang serapeng sa diphoofolo. Ha re mameleng he. Mona re bona ditshwene tse pedi. Di dutse sefateng, di ja mahlaku a sefate. Mona ke kamele baratuwanyana. Kamele hangata di fumaneha lehwatateng. Empa di ipolokela metsi ya tsona maqhutsungana re a bonang ho tsona mona. Mona ke kgama meratuwanyana ba ka. Dikgama hangata di dula morung kapo hlatheng. Lena ke lengau. Lengau ke karolo ya leloko la dikatse. Ena ke thuhlo baratuwa. Thuhlo e na le molala o motelele le dintshi tse telele. Mona re bona nkwe baratuwanyana ba ka. Ka sekgowa ho thwe ke tiger, mme rona mona ha bo rona Afrika Borwa ha re ifumane. Empa ha re na lentswe le reng tiger ka Sesotho, jwale re sebedisa nkwe. Ena ke nkwe hape le yona ntse le karolo ya leloko la dikatse baratuwanyana. Le a bona di batla di tshwana dinko tsa teng. Ena ke tlou. Mona re bona sehlopha sa ditlou. Mme ho thwe ditlou ha di lebala. Ha o ka e fosetsa e tla o tsoma ebe o fumane iphethetse. Mona re bona tau baratuwanyana. Ha e rora e etsa modumo o tshosang haholo. Le yona e ntse le karolo ya leloko la dikatse. Mona re bona qwaha pitsi kapo qwaha baratuwanyana. E na le ledinyane la yona mona ke a kgola le ntse le nyane. Mona re bona ditshukudu baratuwanyana. A ke wa bona hore tshukudu e na le manaka a mabedi nkong ya yona. Le leng ke le letelele, le leng ke le lekgutshwanyana. Mona re bona dinare. Ha o bona nare moratuwanyana wa ka, na o ebe o hopola eng? Nna ke hopola tjhelete kapa ke lekgolo. Mona he ke kubu baratuwa. O ska e bona e ahlame kare ke mmabotswanyana e le belo mme e kotsi. Ha re ikhopotseng mantswe a matjha he baratuwa. Lehwatata ke mo metsi a sa fumaneng ha bobebe ebile ho lehlabathe le lengata. Ka Senyesemane ho thwe it's a desert. Leloko is a family. Serapa sa diphoofolo is an animal zoo or animal park. Mme lentswe la rona le letjha la ho qetela ke moru, a forest in English. Ho lokile he baratuwanyana, re tla re bonana nakong e tlang. Le nne le ikwetlise le ikhopotse hore na diphoofolo tse hlaha hana di bitswa eng ka Sesotho. Ke mona mo re fumanehang teng marangrang a dikgokahano. Ho lokile baratuwa, re tla bonana. Bye.